Dokter, permisi mau tanya, kalau biasanya anak batuk itu dok ya, itu harus pakai antibiotik nggak sih dok? Oke, hai Mama and Dad ya. Pertanyaan yang sangat bagus yang banyak ditanyakan kepada saya. Setiap anak batuk, apakah selalu harus antibiotik? Oh no, belum tentu. Kita lihat, apabila memang penyebabnya itulah infeksi yang disebabkan oleh bakteri yang menyebabkan anak demam tinggi dan menjadi faktor penyebab dia sakit sampai seperti anak yang toksik atau lemah sehingga dia memerlukan antibiotik sesuai dengan saran dokter, kita akan berikan. Tapi kalau dia demam dan batuknya dipicu oleh karena virus, belum tentu anak itu memerlukan obat antibiotik. Jadi kita berikan sesuai dengan gejalanya. Apabila dia batuk mungkin kita perlu berikan obat batuk, tapi kalau pilek tidak selalu harus diberikan obat pilek. Kita bisa melakukan cuci hidung, mengeluarkan ingus secara berkala, matikan AC, berikan suhu hangat, bisa Anda berikan tetap AC atau combine dengan kipas angin, yang penting tidak terlalu dingin dan tidak mengganggu jalan keluarnya lendir saluran nafas anak supaya tetap bisa keluar dengan baik. Jadi ingat, kalau setiap batuk tidak selalu harus obat antibiotik, bersihkan jalan napas dengan pemberian air putih, tetap berikan suhu hangat dengan matikan AC, tetap dijemur, berikan vitamin sesuai dengan kebutuhan, dan tetap berikan makan yang cukup kalori dan tinggi protein. Oke, semangat sehat Mama. Terima kasih ya dok, bermanfaat sekali dokter. Terima kasih. Sama-sama.